Патӑрьел районӗнчи Турханти волонтер-медиксен ушкӑнӗ пӗччен пурӑнакан кинемине кӑмака туса панӑ. Анатолий Кольцов врач ертсе пынипе ачасем ҫывӑхри ялсенчи ватӑсене ӑшӑ сӑмахпа та, ырӑ ӗҫсемпе те пулӑшаҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсем пӗччен пурӑнакансен кил-ҫуртпа пахчине тирпейлеҫҫӗ, эмел кӳрсе килеҫҫӗ. Ял ачисем йӗркелесе янӑ волонтер-медиксен республикӑри пӗрремӗш ушкӑнӗпе Ирина Николаева паллаштарать. Мӗнле пурӑнатӑр? Чементе пурӑнакан Любовь Дубинина ҫак кунсенче 85 ҫул тултарнӑ. Чылай хушӑ кинеми пӗчченех кил-ҫуртне тытса пырать, май ҫитнӗ таран хуҫалӑхра кӗшӗлтетет. Турханти волонтерсем ӑна тӑтӑшах пулӑшма ҫӳреҫҫӗ. Урай ҫуса памалла-и, пахчара ҫум-курӑк тасатмалла-и е эмел килсе памалла. Ачасем нимӗнле ӗҫрен те хӑрамаҫҫӗ, яланах пулӑшма хатӗр. Нумай пулмасть волонтерсем Люба аппана кӑмака та туса панӑ. Чӑн малтанах эпир шӑллӑмпа ӗҫлерӗмӗр. Эпӗ кӑмакана сӳтсе пытӑм, вӑл вара кирпӗчсене йӗркеллӗ купаласа пычӗ. Пӗрремӗш кӑмака. Мӗн туса пулӑшрӑн эс, мӗнле ӗҫлерӗн? Эп кирпӗчсем купаларӑм. Ҫӗнӗ кӑмакана ытараймасть Любовь Дубинина. Унчченхи юрӑхсӑра тухнӑран самай шиклентернӗ. Пушар пуласран хӑраса пысӑк хуранта шыв ӑшӑтайман. Ҫуралнӑ кун ячӗпе волонтерсем ҫапла парне тунӑшӑн вӑл чунтан хӗпӗртенине пытармасть. Фоточальниксене хӗл каҫса та куҫ илсе аннӑранпа та алпа ҫӑваймап. Хуп-хура фоточальниксем, пысӑк япаласем ҫума, так пӗчӗкки те чиксе лартнӑ сейчас ҫӑвап. Сӗре ҫунтӑм ку ҫуккипе. Аха, япала ҫӑваймасӑр. Унтан халь ӗҫлеттертӗм нумай, пусса та тасаттартӑм, пус та таса марччӗ шывсем, аха. Халь питӗ савӑнап ӗнтӗ ҫакна туса панӑшӑн. Савӑннипе йӗреп те кашни кун пӗрре йӗрсе илеп-ха. Пӗтӗм ӗҫе волонтер-медиксен ушкӑнӗн ертӳҫи, район больницин Турханти уйрӑмӗн врачӗ Анатолий Кольцов йӗркелесе пырать. Пациентсене йышӑнса пӗтерсен тухтӑрпа ачасем эрнене яхӑн кӳршӗ яла кӑмака тума ҫӳренӗ. Анатолий Валентинович вӗрентсе пынипе пысӑках мар йыш ӗҫе пуҫӑннӑ. Нихӑшӗ те ахаль ларман. Пӗрисем кирпӗч купаланӑ хушӑра теприсем раствор тунӑ. Пӗрле кӑмакана якатса шуратнӑ. Кирлӗ хатӗрсене волонтерсем килӗнченех илсе килнӗ. Тип ҫырмаран тӑмпа хӑйӑр турттарнӑ, тимӗр пӑрӑх туяннӑ. Кӑна ӗҫ хыҫҫӑн ачасене калапа тетӗп, эп ирхине ӗҫлетӗп, теп кӑнтӑра хыҫҫӑн ӗҫ хыҫҫӑн теп пӗрле капӑр, атя капӑр, пуҫтарӑнатпӑр та ҫавӑн пек машина ҫине лапӑр та и килсен те ҫакна кӑштах пуҫтаратпӑр. Ыран теп аккӑна теп планлама вӗренетпӗр. Планлама. Ыран аккӑна тӑватпӑр-ха, тепӗр кун аккӑна тӑватпӑр. Эпӗ ҫавӑн пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пирӗн кӑмака пулчӗ те. Мухтаннишӗн те мар, аккӑна эпир турӑмӑр тесе. Пире вӑл кирлӗ мар, мухтанни кирлӗ мар. Пире самый главный вот ҫынна кӑштах усӑ туни. Ыран тата тепӗр усӑ тӑватпӑр, ыран тата ӗҫ шухӑшласа тупатпӑр. Ырӑ туни ырӑпах таврӑнать тесе вӗрентет волонтер ачасене Анатолий Кольцов. Хӑй вӑл 20 ҫул врачра тӑрӑшать. Ҫынсене май пур таран пулӑшасси чи кирлӗ тивӗҫ пулнине палӑртать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов.